So this presentation is going to be a lot more interesting than the first one, I think. これからのプレゼンテーションはさっきのプレゼンテーションよりももっと面白いものだと思います。Because the first presentation was very theoretical. This is a practical presentation. 今度のプレゼンテーションもっと、具体的に実践的な内容になりますので、一番最初のプレゼンテーションまだ、理論的な話、概念的な話が多かったです。So this presentation is going to focus on how by using the tools PowerBuilder provides, you can build web APIs faster than Visual Studio. ここで私は簡単に説明したいのは、Visual Studio よりも早くPowerBuilder のツールを使うことによって早く REST API の開発が可能になります。All of those complex things that Akutsu-san showed you in the model. さっきアクスさんがお見せしたもの、複雑なものは You do not actually have to understand that or code it. 本当に全部理解する必要とかあるいはコーディングする必要ございません。We will take care of automatically generating that for you. アピオン側は結局それを自動的に生成することを、可能にします。But if you use Visual Studio, Visual Studio won't automatically generate that for you. You have to code it by hand. もし Visual Studio を使うならば、さっきのコードは全部手で、コーディングしなければならないです。But besides creating the model for you, we will even create some of the working C# code. そして我々そのモデルだけじゃなくて実際使う C# コードの一部も生成してあげます。So let's take a look at how we accelerate this process with our tools. では、どういうふうにツールを使ってどういうふうにこれを早めることができるのか。Using our tools, you can develop a web API using data window technology in less than 120 seconds. これからお見せする例ですけれども、API を一つ、データウィンドウの技術を使って、約120秒で、開発することが可能だと。The first step in MVC architecture is to create the model. このさっき申し上げた MVC というモデルアーキテクチャの場合には最初のステップはこのアーキテクチャでモデルそのものを作ることです。In the previous demo, Akutsu-san was showing you how the model is designed. さっきのアクツさんが行ったデモでは、そのモデルはどういうふうに設計されているか、示されました。But as I mentioned, if you use our tools, it's not important to understand that design because it's automatically generated for you. しかし、何度も繰り返しますけれども、Appeonのツールを使おうと、それが自動的に、生成されますので、全部理解する必要ではないです。So why do we just spend 5 minutes looking at the model? では、じゃあなぜさっき5分間ぐらいでね、モデルを見てたんでしょうか。It was for 3 key reasons to show you that there's no longer an SRD file. 3つの理由があるんですが、1つは、.srd というファイルがもうなくなります。It's actually a standard model that you would have in an MVC architecture. 出来上がるのは、標準的な MVC モデルが出来上がるわけです。This is important because now there's no longer dependency on PowerBuilder tools for your data window. でこれは重要になるのは結局、PowerBuilder ツールに完全に依存することはなくなります。And also the model follows the best practices of being driven by metadata. そして、このモデルは、Best Practice に従って、メタデータ、という構造を使っています。And the model supports data templates. そしてこのモデルは、データテンプレートをサポートしています。この3つの理由は一番大きいです。Data template is a feature of the data window designer in PowerBuilder.
このデータテンプレートはPowerBuilder のデータウィンドウの中のデータデザイナーの特徴の一つです。Where you can specify how to import or export data. これ使ってどうやってデータをインポート、エクスポートするかを決めることができます。In XML format. 全部 XML という方式で。So we have added that to this model of the .NET Data Store. .NET データストアのモデルにこのデータテンプレートが新しく追加されています。But we have gone beyond what PowerBuilder does with the data window designer. しかし PowerBuilder がデータウィンドウデザイナーでできることよりも先に進んでいます。In addition to XML, we also support JSON data templates. 今度はXML だけじゃなくて JSON のデータテンプレート JSON のデータテンプレートもサポートされることになります。Since this is automatically generated for you, you can accomplish this step in less than 40 seconds. で、このステップは自動的に行われますので、例えばここでは40秒ぐらいで実現されます。Of course, that's assuming you have an existing data window that you want to convert into an API. もちろんこの例では既存のデータウィンドウが存在してそれをAPI にコンバートした変換したいという前提です。Now, the tools we provide also generate the service and controller for you. それから我々提供するツールでサービスとコントローラーも提供します。This code is automatically generated based on templates. これらのコードも全部テンプレートに基づいて生成されます。We provide some templates to you, but you can customize them or create your own. Appeon はいくつかのテンプレートを提供しますけれども、開発者はそれを変換してカスタマイズすることも可能です。The templates we provide create a working API that actually retrieves and updates data. 我々提供するテンプレートには実際使えるコードを、Retrieve and update data. そのコードを Retrieve とかアップデートします。And our templates can be called either by a PowerBuilder desktop app. で、これはPowerBuilder のデスクトップアプリケーションから呼ばれることも可能し、or any UI technology. または他の UI 技術によって呼ばれることも可能です。Assuming all you want is the functionality that the templates provide. 開発者はそのテンプレートが提供する機能性を必要であれば、You can have a working API in as little as 40 seconds. 一番最短で40秒で使える API を作り上げることが可能になります。So the last step in the process would be to actually test your API to make sure it's working properly. そして、API を作って最後のステップは、テストすることです。We provide a comprehensive set of tools to help your testing. で、Appeon はこのテストを実現するためには、いろんなツールを提供しています。When you're coding, we'll actually catch errors as you're writing the code. 例えば実際コーディングを行っているときに間違いがあればすぐその間違いをピックアップします。Even if there's no obvious syntax error, 構文の問題が間違いがなくても we provide a visual testing tool so you can visually test the API and see that it really works properly. この API を本当にちゃんと動くのかビジュアルテスティングツールが提供されています。When you're visually testing your API, if it doesn't work correctly, we have a debugger. で、ビジュアルテスティングを行ってもしその API が正しく稼働しないならばディバガーあります。The debugger lets you step through the actual source code. ディバガーを使ってソースコードを順番に
チェックすることが可能になります。And as I mentioned in my previous presentation, we support unit testing. そして最後に先申し上げたようにユニットテスティングもサポートされています。So at a basic level, you would at least want to do the visual testing of your API. 新しい API を作ったときには、少なくともビジュアルテスティングを行うべきだと思います。And you can visually test an API in less than 40 seconds. で、ビジュアルテスティングを行うときには、40秒以下にできるわけです。So of course you can do more advanced things and take longer, but if you just want to do the basics, you can accomplish that in 120 seconds. ですから基本的なことだけやるならば、今説明いたしましたように全部120秒ぐらいでできることが可能です。And today we're going to prove to you that it can be done this quickly. これからそれを証拠なんていうの示すためにはデモでお見せします。But before we do that, I just want to briefly talk about what tools we provide to enable this. それやる前にまずどういうツールが全部これ実現するためにどういうツールを提供するのか説明します。The C# IDE we provide is called Snap Develop. Appeon が提供する C# の IDE は、Snap Develop という名前で呼ばれています。It's included with every PowerBuilder subscription of 2019 R3. この C# IDE は、2019 R3 の PowerBuilder のすべてのサブスクリプションに含まれています。Even if you buy the least expensive subscription, you'll still get this. 一番安いサブスクリプションを購入しても、これが入っています。It supports automatically generating the C# code, the starter code. これはC# を生成する、コード、スターターコードをサポートしています。It has C# code assistants that help you write code quickly. そして C# コードを書くときに、それを早く書くためのアシスタントというツールがあります。It supports a basic level of C# refactoring. それから C# の基本的なリファクトリング、機能を提供しています。It provides a pretty robust solution for API testing and debugging. それから、REST API の、テスト、およびデバッグ、かなり充実なものをサポートしています。We've integrated XUnit. そして XUnit というソリューションをインテグレート統合されています。It supports solution management. それからソリューション、管理、ソリューションマネジメントをサポートしています。So there are some free C# tools out there, but a lot of the free C# tools don't support this. 世の中に、無料、フリーで、使える C# ツールがありますけれども、そういうツールはこれらのことをサポートしていません。NuGet is integrated into the IDE. NuGet というものも、IDE に統合されています。If you're not familiar with NuGet, I would recommend to take a look. もし NuGet にご存じない方であれば、ぜひ、調べて、見ていただきたいと思います。There's tons of C# libraries that are free and open source on there. NuGet の中には無料で手に入る、ライブラリなど、いっぱい入ってますから、ぜひ見てください。We have also provided integration with Docker. それから Docker のインテグレーションも行われています。It's not mandatory to use this. これを必須のものではないんですが、But if you do decide you want to use Docker to deploy your web API, we make it very easy. しかし、もしWeb API を、配布するときにDockerを使いたければ、ぜひこのツールを使った方がいいと思います。The IDE supports both .NET and .NET Core projects. そしてこの IDE は.NET および.NET Core のプロジェクトをサポートしています。But I recommend you use .NET Core only. しかし、
私としては.NET Core のみを使った方がいいと、思います。The reason is .NET Core is cross OS, whereas .NET is not. なぜかというと、.NET Core の方が cross OS です。.NET ではないんです。cross OS ではないからです。.NET Core is open source, .NET is not. それから .NET Core はオープンソースですけれども、.NET はオープンソースではないです。And there are rumors that Microsoft is only going to continue .NET Core in the future. そして、これまだ正式に発表されたんです。噂のベースですけれども、.NET は将来、やめられる、マイクロソフトはやめるかもしれないです。.NET Core しか、サポートしない可能性があるんです。I just want to elaborate why I think open source is important. それからオープンソースはなぜ重要か、それちょっともう少し詳しく説明したいと思います。With open source, we no longer need to worry, will Microsoft change their mind and stop .NET? オープンソースであれば、例えばマイクロソフトで何かの方針が変わって .NET もサポートされなければ、皆さんは困らないからです。There's a huge community of developers behind this. オープンソースの裏には膨大な数の開発者が存在しています。Just to share some numbers with you, there are 6.2 million C# developers in the world. 私が調べたところで、全世界で C# の開発者の数は約620万人いるらしいんです。So the other tool we provide you is a data window converter plugin for the C# IDE that we provide you. この C# IDE のためにはもう一つの重要なツールは、これは Data Window Converter というプラグインツールがあります。Visual Studio doesn't have such plugins, so you'd have to code the model by hand. Visual Studio にはこういうツールは存在しないんですけど、結局手でプログラミング、コーディングしなければならないんです。But with our C# IDE, this plugin will allow you to automatically create the models. しかし、Appeon の C# IDE を使うと、自動的にこういうモデルを作ることが可能になります。This converter requires you to subscribe to Cloud Edition or higher. このデータウィンドウコンバーターを使うためには、お客さんは、Cloud Edition 2019年 R3 の Cloud Edition 以上のものを購入していただく必要があります。So with the plugin, of course, you get the .NET Data Store object. このプラグインを使う、手に入るときには、.NET Data Store が提供されます。It has a PowerScript project loader where you can load the data windows. そして、データウィンドウをロードするための、PowerScript Project Loader という、機能が含まれます。Inside of the C# IDE. これ全部その C# IDE の中です。So this way you can accomplish everything in one IDE, not jumping back and forth between two tools. つまり一つの IDE の中に全部できるわけです。あっちこっちに飛び回る必要がないんです。And it has an engine that will read the PowerScript data window and generate a C# model. それから、C# データモデルを生成するエンジンが含まれます。And we provide scaffolding templates. それからC# のスカフォーディングテンプレートも提供されます。These templates are not generic, they're specific to the .NET Data Store. これらのテンプレートはジェネリックのものではなくてデータストアに特化されているものです。So C# IDE gives you generic API templates. C# IDE は結局ジェネリックテンプレートを提供するんですが、With the converter, you get templates specific to the .NET Data Store. このコンバーターを使うことによってその .NET データストアに特化されているテンプレートが提供されるわけです。So now, Akutsu-san is going to show you these productive tools. これから、もう一度日本コンピューターのアクさんに登場いただきます。
が、次はスナップデベロップによる Web API の開発について簡単にデモをさせていただきます。今回は、データウィンドウを変換し、Web API 作成、そして、テストまでを、説明させていただきます。先ほど Armeen CEO から120秒で API を作成できて、テストまで行えるという説明がありましたが、それが実際に、可能なのかというところを、説明、ちょっとデモをやってみたいなと思います。ちなみに、スナップデベロップでは、PowerBuilder のワークスペースを読み込むことができます。こちらが、PowerBuilder のデータウィンドウのソース、SRD なんですけど、こちらから、データウィンドウから、Web API を作成し、テストを行います。それでは始めます。120秒よりも少し早く、終わりましたが、こんなに早く、Web API の作成とテストが、可能になっています。先ほどやった手順について、これから、詳しく説明していきたいと思います。先ほどもご説明しましたが、PowerBuilder のワークスペースを、こちらで、スナップデベロップで、読み込むことができまして、そちらのこの機能はですね、実際に読み込んだ、オブジェクトをフィルターをかけることも、可能になっています。こちらは今回は、キャンセルして、実際に、今度は、BEmployee という、データウィンドウを変換していきます。こちらが、データウィンドウ変換の画面になります。ここに、変換する対象が、出ているのが分かると思います。ここからは、実際にデータウィンドウのシンタックスですね。これは確認することもできますし、実際に作成されるモデルのソースコードも確認することができます。変換します。こちらは、エクスポートする先のプロジェクトを指定することもできますし、出力する、フォルダーを指定することもできます。ネームスペースもですね、エクスポートします。
そうしますと、先ほど指定したモデルフォルダーに、モデルが作成されていることが分かると思います。同時にエクスポートテンプレートも作成されています。次はこちらで、スキャフォールディングをしたいと思います。スキャフォールディングっていうのは、MVC モデルの、フラットの処理の、ベースの部分を作成するという、ものです。スナップデベロップでは、サービスからコントローラーを作成したり、モデルからサービスやコントローラーを作成することができます。また、データストアと SQL モデルマッパー両方に対応しています。今回は、データストアのモデルから、サービスとコントローラーを作成するをやってみたいと思います。こちらはスキャフォールディング実行前の、画面になります。こちらでテンプレートを、設定することができます。作成したテンプレートが今、3つありますが、今回はこちらを選んでみましょう。また、コントローラーのテンプレートも、設定することができます。テンプレートはこちらで、設定画面で各種設定とともに、作成することができます。また、サービスの、各種設定、サブフォルダ、ネームスペース、プロジェクト、データコンテキストを何を利用するかであったり、ベースのクラスを何を選択するか、また、コントローラーも同様に、設定することができます。このほか、HTTP メソッドについても、設定することができます。これを作成してみましょう。スキャフォルディングで、作成しますと、コントローラーとサービス、それからインターフェースが作成されます。この後はこの作成したサービスが、使用できるようにサービスを登録します。すみません、これ、こちらまだリリース前のベータバージョンになっていますので、実際の製品とは、異なる場合があります。今回もちょっと、リストに出てこないということがあるんですが、実際に製品リリースされた後では、この辺もうまく直っています。サービスを登録しました。その後、こちらに作成された、コントローラーが、出ていますね。テンプレートに従って作成されてまして、アップデート、それからリトリーブ1件、ドリーブ数ですね。それからリトリーブこのように、コードが、自動で生成されます。それから次に、実際のテストの、Web API テスターというものについて説明します。Web API テスターは作成された、コントローラーからメソッドを右クリックするとランテストというものが、表示されます。
としますと、このように、現在プロジェクトにある、メソッドがいくつか、サービスですね、いくつか、表示されています。さっき作成されたエンプロイも、こちらに表示されています。こちらには、実際にテストをしようとしている、サービスの URL が表示されています。実際にテストを行ってみましょう。先導をクリックします。そうしますと、このように、JSON 形式で、データが取得できる。また、このツールの、いいところとして、実際に検索できた、行数、データの数だったり、HTTP のステータス、それから実際にかかったタイムやデータのサイズまで、こちらで、すぐに分かるようになっています。またこちらで、ヘッダーの設定を変更することも可能です。例えば、変更した後に先導を行うと、実際に返ってきたレスポンスデータ、ヘッダーも、このように変更されます。次にアップデートについても見ていきましょう。こちらが、アップデートですね。アップデートについては、データウィンドウのアップデートと同様に、検索した結果に対して編集してアップデートをするといったテストもこのツールで可能になっています。そうすると、実際にデータベースからデータを取得して、ここに表示されています。例えばここで編集しますと、実際に編集されていることが分かります。また、行の追加ですね。ということで、結果は一致、正常に完了ということで、テストができます。同様に削除も可能です。このように、削除すると、こちらボディ、実際に、送信されるデータですが、このように、デリートローとして、先ほど削除したデータが送信されます。これによってこれベータなちょっと、予想外の結果が返ってきましたが、テストをすることも可能になっています。またこのように、予想外の結果になってしまうようなパターンの場合は、やはりデバッグというものが、機能としてあるととても
便利だと思います。よくある、デバッガーのようにブレイクポイントを設定してデバッグテスト、こちらを実行することで、実際にブレイクポイントで、処理が止まり、各クラスの状態や、プロトタイプの状態なんかも、確認することもできます。このように、テストツールやデバッガーが、IDE に、これだけ統合されているツールっていうのは、なかなか見たことがないのかなと思います。これだけ、Web API を開発するのが、とても楽になる、素早く、開発ができるといった製品が、スナップデベロップということになります。そうですね。早いです。以上で、スナップデベロップの Web API 開発についての説明を終わりにします。